Good morning, mga ka-agri. Kadya nga adlaw, ugya ako sa likod kang amun nga balay. Okay, so makita nyo dya sa akun likod ang amun nga mga kurungan, it amun mga alaga, mga manok kag pabo. So, i-share ko lang sa inyo ang mga ginaobra ko kon aga, especially kadya nga weekend. So, amo ra, no, ang ginaobra na, nagasabod iton mga alaga. Siyempre, panglimpyuhan ang mga turuk-an, ang pakan-an. Kag siyempre, limpyuhan man ang atun nga mga kurong o kurungan. So, amo ran. Sa mga ka-agri natun dyan, gina-encourage ko gid kamo nga mag-alaga itang mga manok. Simple lang, no, mga manok, pabo, pato, bibi sa likod iton mga balay. Agud to nga kon wa kamo tang pangsura, so pwede nga makadakup or makabuul kamo sa inyong mga alaga. So, masolbar run ang sangka karan-an or masolbar run ang problema nyo sa inyo nga sura. Kag kon gusto nyo nga mas magnami pa gid, i-ano nyo, ibukuton nyo kahit na isa ka bulan lang para sigurado nga namit gid ang lasa. So, amo ya akun ginaobra. Okay, una, manghugas itang mga turuk-an kang mga manok, pabo, yan. So, kinahanglan natun nga ilimpyuhan. Tips gali sa mga ka-agri natun nga gusto mag-alaga it mga manok, pabo, pato, o ano man nga mga kasapatan dyan. Dapat, ano, hindi ikaw maselan, hindi ka sosyal. Kay kung maselan kaw, hirikuun kaw, ay hindi ra ni pwede. Kay ti kung nagaalaga ikaw it mga manok, pabo, hindi maiwasan, no? Pares karan, ang mga karan-an, may mga iti ran. So, ihugasan mo. Ti kung, ano, tawag dyan, hirikuun kaw, sosyal kaw, ay hindi ra ni pwede, hindi pwede sa imo ang mana kadya nga trabaho. Actually, ang amun nga pag-alaga it mga kasapatan nga ya, so, ang pinaka-primary na purpose gid kadya is personal consumption lang. Okay, kung sobra, kung duro, di ginabaligya man na ni. At least, ano, makalibre kita it, ano, it sura. Kung maibog kaw tang native nga manok, ay di, wa't problema. Dakup kaw lang. Okay, so kung may mga kurungan kamo, kag parehas sa amun nga ya, dya lang ano, nagahapon kung gabii. So, expect nyo na maiti karan o dya lang nagakalat, no? So, i-ano nyo gid, taw-an nyo gid tang time nga masilhig, dapat ilimpyuhan. Silhigan nyo gid pirmi para nga, ano, madura ang mga iti. Kay ang, ano karan, ang resulta, amo ra ginangin dahilan tang ano, or ginaumpisahan nga magkaroon tang mga ano bala, nang dapaw. Okay, may dahon kami itang Madre de Agua dya, i-ano natun, galingan natun para may panghalo kita sa pagkaon iton mga alaga, para medyo makatipid kita gamay. O, amo ra ka pino. Okay.